Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya wa habibi rabbil alamin Nabi Qasim amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd, insyaallah kita akan mulakan dengan bacaan Hizib Al-Wiqayah. Jamaah, kawan-kawan, sahabat-sahabat yang berada di luar yang sedang bersama Abi pada pagi hari ini, terlambat lagi dalam 15 menit. Abi cek darah tadi itu. Dr. Lukman, tensi darah Abi nak tahu. Pada masa di kuarantin kemarin tuh darah turun naik sampai 170 bahkan lebih. Jadi alhamdulillah dah kembali normal, tapi normal pun normal yang paling atas 155, bawah 91 alhamdulillah. Kata dokter boleh aja makan-makan bebas sedikit lah, tak ada apa-apa, risau juga namakan itu ini. Dulu tak ada darah tinggi, tapi selepas besok keluar, positif tak positif, positif atau negatif, itu yang membuat tensi darah jadi turun naik. InsyaAllah baca Hizib Wiqayah, darah turun balik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi'alfi a'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها كما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قال وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد على ما نريد لقد سمع الله قال الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنقول ما قال وقد ضموا الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل وما قيموا صلاة وآتوا الزكاة كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس خشية الله أشد خشية قالوا ربنا لما كتبت علينا القتال فأخذت إلى أجل قريب قل متاع الدنيا الآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى آدم بالحق إن قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفأتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقهم فتشابه الخلق عليهم
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قيوم يرزق من يشاء قوة والغنى قيوم يرزق من يشاء قوة والغنى قيوم يرزق من يشاء قوة والغنى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا بسم الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا بسم الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذنبي إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم بألف ألف عز عظمة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وبألف ألف ألف جمال وجلال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم وبألف ألف ألف كمال والسناء وذنون ذنبا مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وبألف ألف ألف بهاء وأسرار وأيوب إذ نادى ربه وأني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثله معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وبألف ألف ألف عبادي ولطائفي وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقع الله سيئات ما مكر وحاق بآل فرعون سوء العذاب وبألف ألف سمو وحقائق والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم فمن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاء مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين وبألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبألف ألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير جنا ومن شملت ولايتنا ومن تعلق بنا ومن أحبنا وأكرمنا المسلمين والحرمين الشريفين والمسجد الأقصى ومساجدنا ومجامعنا ومعابدنا ومدارسنا ورواد أمبارا وزورها جميعا دائما سبدا في عين عنايتك وفي سر رعايتك وحفظ وقايتك وفي حسنك الحصين وكنفك المكين على الخلق ودرى نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله عز وجل أكبر نقول على ديننا وعلى أنفسنا وعلى أهلنا وعلى أولادنا وعلى أموالنا وعلى مساجدنا ومجامعنا وعلى معائلنا ومدارسنا وعلى رواد أمارنا وزوار ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم وألف ألف ألف حسبنا الله نعم الوكيل وألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي ونقدم بين أيدينا أيديهم وعن أيماننا وأيمان وعن شمائلنا وشمائلهم ومن فوقنا ومن فوقهم ومن تحتنا ومن تحتهم ومن أمامنا ومن أمامهم ومن خلفنا ومن خلفهم ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وألف ألف ألف فالله خير الحافظ وأرحم الراحمين وألف ألف ألف والله من ورائهم محيط بل وقرآن مجيد في لوح محفوظ وألف ألف ألف أكبر لا تخف إنك من الآمنين شاءت الوجوه وجوه الكفنة والفجرة شاءت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة شاءت الوجوه وجوه الشيوعة والملحدة وعانت الوجوه للأي القيوم
وقد خاب من حمل ظلما بسم الله آمنا بالله بسم الله تعصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تعصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تعصنا بالله بسم الله توكلنا على الله يد الله فوق أيديهم وعجاب الله على أبصارهم وصيام الله ترميهم اللهم أعمي عنا وعن أبصار الأشتار والظلمة والبجاج وكف عنا وعنها ألسنة مغلول أيدي وأرجل واربط على قلوبهم وجمل الدماء في قلوبهم سدا من نور عظمتك وحجابا من قوتك وجنودا من ملائكتك اللهم بحق تلك الآيات والكلمات والدعوات قنا شر الأسرار وكيد البجاج وكلما أنت خالق من الأكرام اللهم يا من يأمر ولا يطغى ويا من أمر لا يطغى ويا من فلق البحر لموسى بالعصا نسألك بمن سبح بك في العصا بالقرآن العظيم حربا حربا أن تجعل تلك الآيات والكلمات والدعوات عبسا عابسا فأرطان سوى نارا محرقا وسبعين ألفا من الملائكة حارسا اللهم من أرادنا أراد بسوء أو مكروء أو خديعة أو مكر فأعرف صدره وتمكر وابتل كيده فينا إن وجد تدبيره تدميره يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم بك تحصنا فامنا وإياه بعمادك إفادة من قوة عقيدك برآن الزمان بسم الله وبأطياء درجة وإكرام أسفل علينا وعليا حلم يا ستر وكان بصري جاب شانتي نجاة وانتصم بعبد الله يا حنان ويا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا محيط يا قادر علينا وعلى سورة من حطة مجلس سراتك إذ عظمة لك خير ذلك من آيات الله ويا ودود يا قا يا من يا دافينا ويا شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علينا خدد وغشية من عذاب الله يا قوي يا متين ويا مذل يا منتقم جنا من عبيدك الظلمة الباغين علينا وعليا فإن هملنا ولا أحد بسوء خذله الله لك الله قصم الله فتم على سمي وقلبي وجعل بصري غشاوة ومن يهدي من بعد الله بحول الله لا يقدر علينا بقوته لا يسمع إلينا فاستكفيكم الله السميع العليم فاستكفيكم الله السميع العليم فاستكفيكم الله السميع العليم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين قبل الله منكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nih masih ada salah lagi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi sanadil muttasil ila al-imam Abi Abdullah Muhammad bin Yazid al-Qazwini rahimahullahu ta'ala fa ada alaina min barakati wa min barakati shalihin ila yaumiddin. Qala hadis, tajuk perbincangan. Yaqul al-imam al-muallif rahimahullahu ta'ala wa'ad alayna min barakati wa min barakati shalihin ila yaumiddin. Qala babu ar-rajuli indahu syahadatu wa la ya'lamu biha sahibuha. Bab yang menyatakan tentang seseorang itu mempersaksikan atau menyaksikan atas suatu kejadian, tapi orang yang berkepentingan dengan penyaksian tidak mengetahuinya. Jadi misalkan saja, big orangnya ada satu case, tapi sudah tidak menaruh harapan. Yang dimana pada masa big bertransaksi di Pekan Kuluang, pada waktu itu dia masuk kedai, belanja satu buah LCD seharga 3.000 ringgit. Ternyata pada waktu abah beli, atau setelah seminggu kemudian, terbukti LCD tadi itu bermasalah. Nabi pun nak kembalikan ke sana. Tapi pada masa itu karena keburu-buru, jadi tak ada cati, tak ada catat, tak ada reset pembelian. Bayar 3.000 terus saya bawa balik. Pada masa bina kembalikan, pedagang itu tak percaya. Katanya ini jangan-jangan lu beli di tempat lain terus tak dikembalikan dengan aku. Jadi dalam keadaan seperti itu, kalau saya kita bawa ke kis mahkamah pun kita akan kalah karena kita tidak ada bukti. Al-bayyinatu 'alal mudda'i, bukti kepada orang yang mendakwa, sumpah kepada orang yang ingkar. Nah, jadi dalam keadaan seperti itu, posisi kalian yang pada saat ketika itu abi tak perasan juga berbelanja nak beli handphone di kedai yang sama, abi tak perasan kalau ada di dalam dan kalian tengok. Karena kalian berdua pakai mask, kedua-dua pakai mask memang susah ditebak.
Apalagi kalau sudah tertutup daripada hidung sampai ke dagu. Kita tak boleh cium kadang-kadang. Jadi kalau kita kenal sungguh. Jadi pada masa itu Habib dalam perasaan. Kalian perasaan, Habib berbelanja di situ. Jadi pada masa akis mahkamah, di saat hukuman akan dijatuhkan, yang akan memihak kepada si kedai itu, karena Habib tidak ada bukti, terus kalian bersaksi. Penyaksian yang seperti itu adalah merupakan penyaksian yang paling istimewa. Sebaik-baik saksi, persaksian daripada orang yang bersaksi sebelum diminta penyaksiannya, Abi mengira tidak ada saksi, tapi ternyata ada saksi yang menyaksikan. Hadis ta'am. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Ayyub Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Qala haddatsana Ali ibn Muhammad wa Muhammad ibn Abdul Rahman al-Ju'fi. Qala haddatsana Zaid ibn al-Hubbab al-Ukli. Qala akhbarani Ubay ibn Abbas ibn Sahal ibn Sa'id al-Sa'idi. Qala haddathani Abu Bakar ibnu Umar ibni Hazam qala haddathani Muhammad ibn Abdullah ibni Amr ibni Usman ibni Affan qala haddathani Kharijah ibn Zaid ibni Sabit qala akhbarani Abdurrahman ibn Abi Amrah al-Ansari annahu sami'a Zaid ibn Khalid al-Juhani yaqul innahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu shuhudi man adda shahadatahu qabla an yus'alha. Jadi ini dua yang kontra, dua yang berdepanan atau yang bertantangan, dua yang berhadapan. Nabi kita katakan sebaik-baik saksi yang bersaksi sebelum diminta persaksiannya, dan sejajar saksi penyaksian daripada saksi yang mempersaksikan sebelum kita memintanya. Jadi bagaimana kumpulan yang sama, Nabi kita katakan khairu syuhud, sebaik-baik saksi yang bersaksi sebelum diminta persaksiannya. Sejahat-jahat saksi, saksi yang bersaksi sebelum diminta juga persaksiannya. Jadi kata ulama ahli usul, jam'an bainal adillati, untuk mengkombinasikan antara dua dalil tadi itu, sebaik-baik saksi yang bersaksi sebelum diminta persaksiannya, itu kalau pada itu abi yang akan dipersaksikan tidak tahu yang kalian tahu tentang itu, untuk kalian jadi orang yang paling bagus. Tapi kalau pada waktu abi tahu, pada masa akad nikah berlangsung, Abi tahu yang hadir pada waktu itu fulan, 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 fulan. Pelajar semuanya hadir. Tapi tah bagaimana dalam kis mahkamah, Abi tak minta siapa-siapapun daripada kalian. Abi akan boleh pertahankan masalah itu dengan diri pribadi Abi sendiri. Ternyata ada di antara daripada kalian yang bersaksi tanpa diminta. Itu Nabi kita katakan seburuk-buruk saksi. Jadi kalau pada waktu yang dipersaksikan itu tahu, terus kita bersaksi dan diminta penyaksian kita, bagus. Kalau pada waktu yang dipersaksikan itu tidak tahu, dan kita tahu tentang kejadian, terus kita bersaksi yang walaupun sebelum diminta, itu sangat-sangat bagus. Yang jelek itu macam mana? Yang berkenaan, yang punya masalah, yang punya kes, tahu dia ada beberapa orang saksi, tapi sebelum dia minta persaksian daripada saksi, saksi itu bersaksi sendiri. Itu Nabi kita celak persaksian yang seperti itu. Khairus syuhud, orang yang menunaikan penyaksiannya sebelum mereka diminta. Babul isyhad ala duyun, bab yang menyatakan persaksian, resit, catatan, hitam atas putih atas utang piutang. Jadi masalah utang piutang, jangankan dengan orang yang banyak duit, dengan kita yang tak banyak duit pun, kalau sudah terbabi dengan utang piutang, utang kalau tak dicatat, tak ada resit, ada, memang susah mengambilnya. Hilang-hilang begitu saja. Yang ada bukti, yang ada saksi pun kadang-kadang, dia memang kadang-kadang, itu tabiat manusia pada umumnya atau sebagiannya. Kalau pada waktu meja itu, janji untuk kembali itu, Masya Allah, 100% minggu saja. Insya Allah hari Senin selesai. Kamu tak perlu. Ini anak perlu nih. Anak hari Senin, ada pembayaran bulanan rumah dengan kereta itu 6 ribuan. Jadi anda bukan tanah bagi, tapi nanti bagaimana? Dah. Tak perlu disal. Paling lambat pun hari Sabtu. Kan Senin kan, bulannya Senin kan. Sabtu dah selesai dah. Insya Allah. Pokoknya hari Sabtu dah beres semuanya. Jadi kamu kena percayalah kali ini, percaya. Insya Allah. Macam seperti sudah digenggam. Sempian, begitu tuh ngomongnya, oh Masya Allah, dengan sumpahnya, dengan janjinya, nanti kalaupun hari Jumat tuh ada
tu ke mana sana nak kirim duit, yang itu nak masuk duit juga, masya Allah tabarakallah, macam-macam alasannya. Nanti hari Sabtu jangankan datang-datang duit, hubungi kita pun tidak. Kita telpon tak diangkat. Kita datangi kerja dia pergi ke luar negara, astagfirullahalazim. Oh, antum masalah utang piutang. Yang kita cacat pun belum tentu nanti akan dapat dilunasi. Atau dengan masing-masing ingat, kadang-kadang kena kelamaan, mungkin kita sudah tak ingat lagi dah. Terus datang, amin, Nabi. Kita masih ingat kau tak habis dah berapa kira-kira. Tak tahu lah, habis sering ambil duit. Biar kadang-kadang 100, belanja kadang-kadang 300, kadang-kadang berapa. Kadang-kadang bayar ini nih, bayaran nih 500. Ini yang mana nih, pokoknya yang mana-mana aja lah 500 dulu lah. Jadi dia tak ada catatan, dia juga tak ada catatan. Kalau kita catit pun kadang-kadang, kena keluar masuk, sehingga dengan kita ada pembukaan kita tuh jadi sudah tidak, jadi tidak geru-geruan. Maka pada waktu kita nak melunasi, baki utang abi berapa? Wallah alam sih, tak perasan. Atau udah lunas? Udah ada, belum lagi, belum lunas, belum. Masih ada baki lagi. Ada baki, tapi banyak mana, atau amin, tak perasan lah, tak ingat lah. Oke, kira-kira 500, 500, 500 lebih kot. 1000, 2000, 5000, taklah sampai 5000, dah banyak lebih kan dah bayar berkali-kali. Ada bayar yang 1000 tiga kali, yang bayar 2000 pun juga ada pada waktu itu. Coba dihitung, dia tak ngitung lagi, catatannya ada yang hilang, ada yang 3-4 tahun dah, 4-5-6 tahun kalau sudah seperti itu memang masalah betul. Nah, jadi di antara dari sejumlah sekian perintah, hukum, hakam, larangan dan juga dengan larangan yang terkutuk, yang terlaknat atau dengan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan, ternyata tidak ada satupun daripada perintah yang diperintahkan juga daripada larangan yang dilarang yang sama seperti dengan hukum hakam utang piutang. Ayat yang terpanjang di dalam Quran membicarakan tentang utang piutang. Ayatul Dain, akhir daripada surah Baqarah, hampir bertengah-tengah muka surat ya. Tengah muka surat ada satu lembar. Satu muka surat untuk utang piutang saja. Oh, penyaksian kalau ada laki-laki dua laki, satu orang laki-laki dua orang perempuan, kalau satu lupa satu akan mengingatkannya panjang sungguh. Kenapa? Rupa-rupanya jawabannya seperti keadaan yang kita sebutkan tadi itu. Orang kadang-kadang kalau bagi pinjaman dia selalu ingat, tapi yang meminjam yang enggak ingat yang masalah. Kita ingat dia pinjam 3000, katanya 300, astagfirullah. Gimana kosongnya boleh hilang macam itu saja? Ya rahmurrahimin. Jadi kita pun nah keras, sabar masalah. Jadi yakin pada waktu itu ambil 3000, kita itu bukan 3. Kalau 300, 3 kali tarik saja, trek, 3 kali, 3 helai. Tak perlu begitu, dah trek, selesailah. Pusing begini pun begitu, dah 3 helai ketahuan. Tapi kalau 3000, 30 lembar, banyak. Dan katanya saya, bukan lebih, 300 ya. Dia bilang, ya 3000. 300 ya, antum, ya Allah. Jadi kita ngabar, gimana dia tak ada saksi, kita juga tak ada saksi. Kalau kita ada bukti, ada resep, ada tanda tangan. Kalau ada bukti pun kadang-kadang kalau orang itu memang sudah ada niatnya tidak elok, katanya ini macam seperti tambah kosong aja di sini. Tambah kosong ini catnya sama, dawatnya sama, pennya sama. Semuanya bulatnya tuh 3 di situ, bukan 2. Katanya ini ada garis ini kan biasanya sepah kosong tuh ada poin kah? Terus di untuk tutup orang tak boleh tambah kosong lagi. Nah, itu penting juga yang itu tuh. Coba tengok katanya. Tuh kosong yang terakhir tuh nampak tersentuh dengan poin tuh. Ini kayaknya tambahan nih. Ya, nah buat lagu mana? Syukur-syukur kalau kita dengan kawan. Dengan kawan pun kita segan. Apalagi kalau dia orang yang lebih tua daripada kita. Guru kita, tambah masalah. Jadi kita nak katakan 3000, tak tegak maaf. Tapi kalau kita 300 juga, kita rugi juga. Kita pun duit tak banyak mana. Nah, itu perlunya duit kena dicatat. Jadi sebagian dalam transaksi, angka ditulis, terus ada tulisan. 3000 ringgit sahaja. Oh. Jadi kenapa pakai sahaja di situ? Itulah tak kalau berlaku kesilapan. Riwayat daripada Abi Said Al-Khudri radhiyallahu taala anhu qala tala hadil ayat, bila membaca ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma
Hai orang-orang yang beriman, apabila dengan kalian bertransaksi utang piutang kepada masa tertentu sampai kepada fa'in amina ba'dukum ba'dha faqala hadhihi nasakat ma qabla in amina ba'dukum ba'dha, kalau antara satu sama lain merasa aman dan tak ada masalah apa-apa, okelah kita tidak mencatat. Kalau dengan kita tidak menulisnya, tapi kalau dengan kita khawatir ada kebimbangan, sepakat ulama mengatakan menulis jumlah pinjaman yang kita ambil itu hukumnya sunnah. Babu man la tajuzu syahadatu, orang-orang yang tidak boleh diterima penyaksiannya. Dua buah hadis yang terakhir. Naam qala. Qala hadatsana Ayyub bin Muhammad al-Waqfi. Qala hadatsana Muammar bin Sulaiman. Wa hadatsana Muhammad bin Yahya. Qala hadatsana Yazid bin Harun. Qala hadatsana Hajjaj bin al-Tah an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tajuzu shahadatu kha'inin wa la kha'inatin wa la mahdumin fil Islam wa la dhi ghimrin ala akhihi. Hadis riwayat daripada Sayyidina Amr ibn Shu'aib, daripada orang tua beliau, daripada tuan beliau, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tajuzu, artinya tidak diterima, tidak dibenarkan, tidak diterima penyaksian daripada orang yang khianat. Sebab khianat berarti terbabit dalam satu kesalahan. Tidak diterima penyaksian daripada orang yang khianat, baik laki-laki maupun juga perempuan. Saksi harus udul. Kita ada dua istilah syahadah. Ada dua istilah al-adalah. Ada adalatul syuhud, ada adalatul riwayah. Adalatul syuhud dengan adalatul riwayah. Adalatul syuhud, asalkan orang itu siqah, orang itu adil, orang itu jujur, orang itu amanah, itu sudah disebut, itu sudah memadai dalam persaksian, seperti jadi saksi dalam akad nikah kawin, persaksian dalam transaksi jual beli, sewa menyewa, dan juga dengan hukum hakam yang seumpamanya. Tapi adalah tu riwayah tidak cukup seseorang itu dikatakan siqah, dikatakan adil, dikatakan baik, melainkan harus ada orang yang mengatakan dia baik. Jadi mungkin seperti kita cari data lah, lebih kurang kita buka file orang itu dulu. Jadi dengan kita tanya, misal seperti Riqabah Alawiyah. Jadi dengan Riqabah Alawiyah di sini, itu dengan mereka punya tugas untuk memastikan silsilah nasab keturunan orang yang mengatakan dia daripada Ahlul Bait. Maka kita pergi ke ke lembaga tadi itu, lembaga tentang kepastian nasab dan keturunan. Jadi mereka akan cek, akan tanyakan, bin siapa? Abdurrahman, bin Ali, bin Muhammad, bin Abdul Qahar, bin Alawi, bin Al-Hasani, apa-apa terus bapaki pengujungnya. Sahkah, betulkah nasab riwayat, nasab keturunan daripada orang tadi itu? Nah, begitu juga dengan nama-nama orang-orang siqah di tempat, di daerah, di negeri, di negara. Itu ada satu tim khusus, ada lembaga khusus yang tugas mereka itu tidak lebih daripada untuk memastikan tentang posisi, tentang kedudukan daripada orang berkenaan. Kalau dalam bahasa al-jarh wa ta'dil disebut dengan al-mu'addil, orang yang memberikan berikan penyataan, memberikan surat penyata kalau dengan tulisan bahwasanya Fulan bin Bantu adalah thiqah dan udul. Itu dalam adalatu ar-riwayah. Jadi hadis yang diriwayatkan dengan syarat pertamanya agar dengan sanad tersebut dan juga dengan matanya dapat diterima, kalausnya diriwayatkan oleh orang yang thiqah, untuk memastikan kesiqahan daripada rawi yang thiqah adalah daripada seorang rawi, harus ada penyataan daripada muadil, nyataan daripada orang-orang tertentu atau dengan ulama ahli hadis itu sendiri mengatakan Fulan bin Fulan itu memang siqah dan adil. Harus ada orang yang memperkatakan seperti itu. Tapi kalau dalam penyaksian, transaksi jual beli akad nikah, cukup dengan masturul adalah. Disebut dengan adalatu asyahada. Masturul adalah asalkan nama orang itu tidak tercumuhi atau tidak ada yang tidak ternodai. Asalkan nama seseorang itu tidak keciuman, ada sebutan-sebutan negatif, perkara-perkara yang tidak elok, orang itu dikatakan mesturul adalah. Jadi, gimana dengan Fulan?
Setahwana tak ada masalah apa-apa dia. Okey-okey saja. Itulah dah cukup dalam penyaksian akad nikah kahwin. Dalam penyaksian transaksi jual-beli, sewa-menyewa. Jadi saksinya siapa-siapa saja. Okey. Dipanggil yang pertama saudara Aminul. Saksi kedua adalah saudara Faiz. Dua. Jadi hakim atau apa namanya, tindakan daripada al-qadhi dalam masalah persaksian yang seperti ini tentang hutang piutang yang dipermasalahkan bahwasanya fulan bin fulan telah mengambil pinjaman duit tunai, telah mendapatkan uang tunai sebesar 10.635 ringgit daripada fulan bin fulan. Oke, diminta penyaksiannya. Fulan dipanggil. Pihak yang tertuduh yang dikatakan dia berutang, dia tidak ada hak untuk meminta, saya bukan tak percaya dengan dua orang saksi sumpian itu, tapi kami nak kepastian terlebih dahulu posisi mereka berdua itu macam mana. Tak ada hak. Asalkan nama kalian itu bagus, tak ada rekod, tak ada sebutan, tak ada kes, tidak ada masalah, maka dengan masturul adalah dengan adalah kesikahan yang tersembunyi seperti itu sudah memadai. Tapi adalah tu riwayah harus ada takdil. Diterima. Oke. Okay. Bang Mujahid yang tahu betul tentang keadaan atau rekod orang ramai di kampung itu, coba minta penjelasan. Oke. Okay. Untuk saksi pertama itu saudara Muhammad Aminul. Dia bukan setakat dari sudut perilaku atau bukan setakat daripada sudut nama. Pertama Amin, kedua Rashid, kemudian Wari' misalnya Aminun Rashidun Wari'un. Tapi memang realiti kehidupannya juga semacam itu. Memang dia diantara daripada orang yang amanah dan juga yang bijak, yang baik di kalangan kawan-kawan kami di sini. Oke, cukup. Oke, dengan yang kedua Faiz. Faiz, saudara Faiz, dia memang senantiasa selalu berada pada peringkat di depan. Faiz, pemenang dalam dunia kebajikan. Jadi dalam dunia ibadah, pernah juga dalam dunia wiritan, dalam dunia hizban, apa segala macam, dia selalu saja berada di depan. Cukup itu tazkiyah. Jadi kalau untuk riwayat, anda tazkiyah. Ada rekomendasi. Tapi kalau untuk adalah itu asyhadah, cukup orang tadi itu tidak tercemari nama baiknya. Hadis. La tajuzu syahadatu khain, tidak diterima, tidak boleh penyaksian daripada orang yang khianat. Jadi dulu ada cerita pada waktu orang bertengkar, yang dipertengkarkan masalah gitar katanya. Gitar. Jadi dia dakwa ke mahkamah bahwasanya temannya itu pecahkan, hancurkan gitar dia. Jadi pada waktu itu qadhi, ya qadhi, cumanapun ini masalah daripada akan terjadi pertumpahan darah atau perkara yang lebih ketara lagi, adalah selesaikanlah. Bawa ke kes mahkamah, setelah yang didakwa dengan yang mendakwa duduk, jadi pada itu kata Tuan Qadhi, oke, okay, kamu mendakwa bahwasanya gitar kamu telah dia pecahkan, telah dihancurkan. Sedangkan gitar kamu itu daripada jenis gitar elektronik yang harganya sampai beribu-ribu RM. Betul Tuan Qadhi. Oke, okay, kamu ada saksi enggak? Dia panggil dua orang saksi. Saksi yang pertama, katakan saja saksi yang pertama Maradona misalnya. Saksi yang kedua Rivaldo atau Tony Garia. Saksi kedua, saksi yang pertama, saksi yang kedua Banten atau apa sajalah. Jadi kata si yang memecahkan gitar dia tadi itu, Tuan Kadi minta maaf. Itu kedua orang saksi itu pasek. Itu perkara yang jujur, bukan yang amanah. Jadi kata dia, pasik, jujur, amanah, tak kisah, sebab yang dipermasalahkan pun takkan gitar aja, bukan masalah hutang piutang. Yang dipermasalahkan, yang dipersoalkan pun perkara haram juga, alat musik, alat yang diharamkan. Jadi kalau sahnya tidak siqah pun tak ada masalah kot. Jadi sesuai dengan permasalahannya lah. Jadi Allah yarhamar rahimin. Qala, yang kedua, wala mahdudin fil Islam. Mahdud orang yang pernah dikenakan hukuman jinayat. Yang pernah kena hukuman potong tangan, kena mencuri, yang kena pernah disebat 80 kali kena mendakwa palsu, dakwaan palsu, atau juga yang pernah berzina terus dicambuk, disebat sebanyak 100 kali,
Itu juga tidak diterima penyaksiannya. Kenapa? Karena tergolong dalam kategori fasaqah, orang-orang fasik. Waladzi ghimrin ana akhihi, dan juga tidak diterima penyaksian orang yang ada sifat hasud, dengki kepada saudaranya. Tak boleh. Jadi kalau hasud memang musuh dia. Sudah dari dulu dah, tidak penakur. Jadi misalnya kalau kita musuhan dengan salafi tidak boleh jadi saksi kepada kita. Begitu juga sebaliknya. Kenapa? Karena kita ada menyimpan rasa dendam, ada menyimpan rasa permusuhan dengan mereka. Tak boleh yang menjadi saksi kepada kita pada waktu kita minta penyaksian orang yang punya sifat hasud, dengki. Dzi ghimrin ala akhihi. Hadis yang terakhir, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tajuzu syahadatu badawin, tidak dibenarkan penyaksian daripada orang desa. Qala ala sahibi qaryatin, kepada orang yang berada di kampung. Al-Imam Al-Khattabi mengatakan ketidakbolehan penyaksian daripada orang Badawi itu dikatakan li jahadati bi ahkami syara' wa bi kaifiyati tahammuli syahadati wa adaiha bi ghairi ziyadatin wala nuqsan. Jadi macam mana orang desa tidak boleh jadi saksi kepada orang kota yang tertuduh? Disebabkan karena pada umumnya kadang-kadang ilmu syara', ilmu halal dan haram ini tidak banyak dipelajari dan juga tidak banyak diketahui oleh mereka, ataupun juga kadang-kadang mereka kurang detail, kurang teliti, takut kalau lebih ataupun juga kurang dalam menyampaikan persaksiannya. Jadi kalau kita diminta bersaksi, Nabi kita bersabda atasub atara atandur atau atasyahidu al-syamsa atara al-qamara atau atara syamsa, apakah kau nampak malam bulan purnama? Apakah kau nampak bulan purnama pada malam yang ke-14? Apakah kau nampak jelas dengan matahari yang berada di ufuk mata memandang? Apakah kau nampak matahari yang terbit? Babi mithliha fasyhad. Senampak kita melihat matahari yang terbit, kalau sejelas itu baru diperkenankan untuk kita bersaksi. Jadi kalau entah hadir ya, anak tak juga hadir pada waktu itu, cuma remang-remang lah, rasa-rasa memang. Tapi kita di sana kan, saya di sana, cuma mereka di beli sebelah, beli sebelah. Oh macam itu. Jadi kamu tidak lihat, tidak lihat, cuma jam lah, macam suara itu seperti suara Fulan bin Fulan. Nampak dalam rentak perbualan mereka itu, saya rasa memang dia tidak boleh. Itu masih remang-remang begitu. Jadi kita bersaksi bila, kita dianjurkan dan digalakkan untuk bersaksi kalau yang kita saksikan, kalau yang kita ketahui macam sejelas kita melihat matahari terbit atau macam seperti kita melihat matahari dengan pancaran terik matahari yang panas. Tengok matahari jelas sungguh. Nah, seperti itu juga kita bersaksi. Kalau masih tidak jelas baik dengan perbualannya itu juga remang-remang. Ah, betul tuh. Apalagi kalau dengan kamera, kamera tidak boleh. Yang walaupun dengan menggunakan digital seperti apapun, sebab yang namanya kerja-kerja kamera, orang yang tak cantik pun dalam kamera boleh jadi cantik. Jelas-jelas jerawat, banyak ternyata jerawat jadi bintang-bintang cemerlang. Star, semuanya star. Tengok yang alami, yang secara semula jadi. Hah? Iya kan? Kok nampak? Jadi kemarin itu ada satu solekan yang Abi peralkan. Nah, Abi dapat dari siapa malah itu. Biasa aja lah. Apa yang hati peralkan juga. Jadi situ perempuan sudah berusia 61 tahun, punya cucu 8. Jadi yang tukang solek itu pun kata, coba tengok rupa makcik ini udah keriput, kening sudah habis semuanya, sudah kedodoran dah. Tapi saya akan bikin makcik ini akan jadi cantik. Disolek, di make up, tubab. Jadi masa dia make up awal itu rasa-rasa, nak jadi apa nih, apa kan? Akan jadi pentomen begini, hitam, sini merah, di hijau, biru, apa solek, berubah. Sampai dalam beberapa menit dia solek, dia pasang, apa namanya yang punya pengantin itu, kemudian dengan mahkotnya di atas, bibir dengan lipstick atau juga dengan gincu, masya Allah tampil macam usia 20 tahun. Yang 61 ada itu, coba kita tengok, katanya tengok. Wah, kalau begini, memang kita kena berhati-hati sungguh. Yang tua boleh jadi cantik macam tu dengan penipuan alat makeup. Ah, begitu. Jadi kena hati-hati betul dalam masalah persaksian. Wallahu alam.
sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Rabbana atina fiddunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.